Vawisun hi tarik ni 6 July, kum 2026 a ni a. Hi vawizan khan hi beisei naw tieng daiin mihriem remruotna ni lo, Pathien remruotna tlungin Pi Lalneikim, Upa Vanlalruot a nuhmei chun hi khawvel lo maksan ta a. Downtown Hospital Guwahati-a. Vawizan khan keini dar 11 le ti chen kha kan va um ve a. Kan fe sen san hnung sawt naw te hnung khan a ni a thi kha, a thi ti thu an hung hril nawk a. Hi vawisun hin tuta hin a ruong hi morgue-a, downtown hi morgue tieng la sie zing a. Hospital tieng khawm a pan nuom hai, ka ral nuom hai ral thei ding ti an hung suo a. Nisienlakhawm hospital tieng hmun le hmang an dei zo naw leiin an inhlu tieng hi va VIP road tieng hi keini group am hi ral ding kan fe phei mek a. Hi thina hai khawm hi ei la tuok pei ding chu na. Ei thuneina hlak ṭhang lo a na hi poi pek khawp el a. Upa Vanlalruot hai, Pathienin Upa Vanlalruot le a nauhai le hi an sung le kuo hai po po khawm ni sien la, Pathien a van thlamuongna thlamuong tawl sien la ti hi nuompui tak zet a nih. Kei khawm ka ṭawngṭaina ka zuk san ve tawl a. Thaw thei dang ei nei naw a hi. Vawisun chu hmel van lang ve hrim hrim ei tiin hi kan nupa tuhin kan fe phei mek a, 6 Mile. An umna tak hi quarter VIP road lai vel sang hi hmun tak la chieng naw a. Kan zuk fe phei mek a nih. Beisei dan chun a ruong hi zinga zingkar Guwahati an tuin, Guwahati zingkar dar 6 hin Guwahati welfare inthlana nei a program hmang an ta. Chu zo airport, Guwahati airport an tukin Aizawl. Chun Aizawl an thawk khan by road in Senvon, Senvon-a vui beisei a ni a. Hi an beisei ang khawmin program tlung takin fe pei beisei a. Nitin in ṭawngṭaina lo san ei tiu. Hi tuhin 6 Mile lai keini kan um mek a. Kan zuk fe zing. Kum iengzam maw ta ding chu maw, kum 50, kum 50 chung ta ti maw mai. Chung naw ne. Chung a ti i. Chung ka ring ta. 80 vel chu ni thei. Ka nek chun upa ka ring, upa ka ring a. Pal thei. Hi hospital ang voi iema chen khan lo um ve a. Health City an thawk khan thla iema zat an um a na, chu zoa downtown tieng khan an insawn phei a. Hi a thina khawm hi vawizan khan downtown hospital ICU khan ventilator hmang khan enkawl zing a. Poi khawp el a nih. Hi le saw tieng program ralna hun hmang a tieng khawm ni sien la program thei ang tawite hung suklang tum ding a nih. Hi 6 Mile, 6 Mile suk kan tlan ṭan mek a hi. 6 Mile. Guys, Guwahati an boruok a lum ta. Lum kar hmasa an thawk khan lum tak a ni ve a. Lum hrat a nih. Nisa a van a var a nih. Hi lai hi 6 Mile flyover. Voi tieng pang hi GNRC, GNRC Hospital an nawk a. Traffic jam, traffic point lai hi. Tua kan voi tieng pang hi GNRC Hospital a nih a. Hun taka hriet chieng naw, tuta men den hung post dan kha. Doordarshan kha bul lai hung tir ngawt a, ei la zawng fawm ngai ding ni. Tu flyover hnuoi kan lut mek a, 6 Mile flyover. Tai zam nuom ve ni. VIP road an ti ve chu hi suk hi ni. VIP road. VIP road hi lampui a VIP road naw khawp el a hriet ta naw. Hi tuhin an umna building kan zuk tlung mek a hi. Aayakar Awas VIP Road a um a ni hi. Building hi pui rap tlak a na zing suklang thei rak ta naw ni hi. Nisa var bawk si a. Tiang naw hei suklang thei naw ni. Ei ni min um maw. Hi quarter an umna room a na hi. Third floor a. C block, third floor. Hi va Aayakar, hi VIP road a hin. Awas a hin. Aayakar Awas. Pronunciation khawm tak bak el a, hi tak hin. Tuhin a hma tieng hi, in hma deu an lo fe tawl hotuhai. Hi Gauti nu, Gauti nupuihai hin fel tawl e hi. In hma thei ni, a fel po um khawm an ni te an ti hi lai hin. Hi tieng hin. Hi an room khawm hi. Ka kin hoi ve an room hi. Hi ti bu ba tu. Hi nute dingi khawm. Nute dingi khawm um lai hin. Nute i sang a ni tiro, i sang lem a ni tiro. Hotunu Nghatkim umna sawt tawp der ang chu nawk a. E, hotunu Nghatkim mama thaw hlawk a ni mai fel thei ni e. Hi upa nu es ngai hi tieng hin. Kan um a. Hi hi an sungkuo thlalak a ni a. An sung naupang hin nei a, Rila Ralmalsawmna naupang hin nei a. Hi va an nupa hi window mi eng khala. Window mi eng khala le, window bara. Hi tieng VIP road tieng quarter a tam a. Khu tieng intlang tieng hai khawm khu. Quarter saw tieng saw ni tawl ang tawl. An hoi hmun hi, hi sawng chunga thawn ka zuk lak a. Ni an ni umna tak hi third floor. Third floor a um an na. Saw tieng saw Hengrabari. Guwahati Hengrabari tieng a saw tieng pang saw. Quarter hi, pui a ni hi quarter hi ve a. Pui ve tak a nih. Tun chu mi la tam bek nawh. San chu hospital tieng fe ding ta ṭhen ana chun tleng nawk a hi. Hi tieng ral nuom nuom hai. Vawisun chu a sunpui le ral nuom nuom fe thei in welfare program an hung siem a. Hi tieng hin keini khawm a hma tieng deu kan zuk fe a. Hi tieng hin ṭhen khat khat. Hi va Pu David Neitham amai welfare chairman. Tuta chairman ni lai zing welfare a. Chun hi va an nupui nu. Hi Pi Lallawmkim, Pi Lallawmkim Neitham. Welfare chairman nu ama hi. A pasal chairman lei khan amam chairman nu nel. Pasal hi welfare chairman a na, Pu David Neitham. Chu Pi Lallawmkim hi, ama an ni fel a nih. Tlawmngai tieng panga chu phak hin intak veng veng an ni chu. Phak mei mei chin ni naw tawp el a nih. Hotunu Nghatkim khawm hi tlawmngaina tieng pang hin chu hnawt phak dan ding um naw hrim hrim a nih ama hi. Ama hi chu fel a nih. Hotunu chu nunghak upa ni bawk. Fel taka tlawmngaina tieng pang chu a inhnawt ṭeng ṭeng tawl an na, iengtik am a inhnawt phak ding, hnawt phak ni chu um naw nih. An fel tawl a nih aw, Guwahati nupui ruol papui ṭhenkhat a. Lawm an um nasa nih. Pu Rohminglien hai nupa an tlung phei ve mek a. An u hai. Chu tak upa pa Vanlalruot ama pasal a nih a. Pu Rohming. Pu Rohming hi a upa nih. Vawisuna Pi Lalneikim a upa. Chi ka makpa. Ana, i hung naw dim ka ta, i hung naw ka. Ni. Mutu kan inhmu a. A remchang hi mobile ka zuk lak nawk tawp el, mobile bawk hin camera chu ka pai. Camera ka pai a chu mobile in ka zuk thaw nawk khawm awlsam mobile hi. Tulai kan insiem vel leiin hi room khawm lut thei lo. Computer khawm ei tawk thei naw nih. Computer tawk a buoi tlat a. Poi khawp el a, thina hi chu poi a nih, thina hi chu. Fe hmasa hi kir lo an lien. Fe, hla siemtu fe hnung chu luithli le sul hnung suia inrumna a lo ti a. A fe hmasa hai ham, a fe hmasa sa hai hamṭha chu ei ti pei a. Nisienla fe hnung hai hi sul hnung suia inrumna hung ni nawk ta pei na, poi tlang khawvel hi chu. A fe hmasa hai hnung ngai lo an liem pei ta a. Poi chu poi a nih. Fe hnung chu luithli le, ṭap le luithli le. Hai chan tawk an nawk pei chu nih. Khawvel hi.